Comme vous voyez, on a nettoyé la culasse avec de l'essence. Et maintenant, on va nettoyer les trous avec le tarot de 8. On va nettoyer tous les trous et on va vérifier la culasse. Comme vous voyez, il y a beaucoup de saleté.
passer du lot. Et même travail pour papier Émile, 1200 et 2000. Même travail pour la place de collecteur. On a nettoyé les soupapes. On a nettoyé les places des soupapes avec le liquide. Et maintenant on va mettre les soupapes de l'admission et de chaque mot.
On fait ce travail pour pour les huit soupapes. Même travail pour les 8 soupapes. Bonus.